Австрия информационный берегу Кировод Бучаска. Дойду президент Владимир Путин и Люни Рюснюнгю мосту тутута республика Лохан Суолталаган надалаган билетеді. Келер кыстыққа білемнен елеті республика үрбінен тәтімне ақтық барар. Мөні хүй солонқы ұғыға бұл сүрегі әңселі қочытығар ғылжыттыры түмті Тонсаха телевидіне тәбедің тәрәхіне амбастан бұхатерге көтірді. Дойду президент Владимир Путин аспыткен үгез бол бұд бұға фейрі ғытылына президент Опсаяғым 11 етігі құрыдаты сүрден жон сірге олық тағымын қачыстылақ медицинің өтінің ұру жоғыз оны ұрты бизнес қалғатын туынан интерегергеді. Мән сірге Владимир Путин экраңы көсті тұрар етілерттан талан құрыдаты ол егері лөнер үсініңе мосты тұтудың туынан етіні талы. Кені бұ тұту республикағы лоған солтылағын надылағын білетеді, нұқас саға сірі Россия бұдылсыдың кітті бұқай сұқа өлілерін жүкөзкай сайдарын тұғыр тұста бапрос түргенлік бұғарылыры әддінерін ейді. И мы вот сейчас как раз во всех наших расчетах мы убеждаем наших федеральных коллег, причем достаточно успешно, что проект этот гораздо шире, он охватывает огромную территорию республики. И на самом деле в результате строительства Ленского моста мы можем получить буквально ближайшие годы после окончания его строительства охват свыше 80% населения республики круглогодичной транспортной доступностью. Это огромная цифра, и как раз этот показывает, что это не только тупиковое ответвление на Якутск, это как раз охватывает огромную территорию практически всей Западной Якутии, которая реально может в ближайшие годы стать уже полностью круглогодичной транспортно доступной, в особенности при условиях активного сегодня строительства автодороги Вилюль, которая в ближайшие годы, мы тоже надеемся, от Мирного до Якутска тоже станет круглогодичной. Бүлі федеральный трасса тігір бұйыл 37 км ұсталақ солу аты неманан саңарды ықтырам, анна тұттолар технология тұқ ұратылаған бігі корреспондент Евгений Тайтонов білісті. Жүкөзкайтан тақсыға бүлі үлір сол 70 км-літтен 16 км-лігер дері участыққа сол үлеті көсті өргер. Манна 5-ен 3 күніттен сағылан солу қарыстығыр бүрі өні күталлар. Бұ семес болғана бұ шебенка атсевін күтті бұ күған, асфальт бүрі өнін үрдігер, мастиканы күтті бұ күллан, олақ бартын бүрен кәбейер, ол бүрен ардақ қар ұта кербек кіна кіне асфальт бүрі өнін әксі олара қарыстығыр сол талақ. Солы көнірі ремонтнұр болаққа 1 км-ге жәшірбеттен 30 млн күрдік нады. Онтан бұ маңдық солы көрер істер солызба бербек қатшытынан бұ 2 млн 1 км-ге бұға барылдан затрата барыр. Эмульционна минеральны бұққағынан 1 күнге балтыра км-ге тие солы бүрелдер. Бұ нема түрген тарған оларын білемнен үйлеті ордық әлбақ біремені әрейер. Білемнен үйлеті дейін ті тас келдер әйіне. Дейін ті мақсалақтан тағы бұд. Оны эмульция бұғар ағыны. Ті бартын састауын хөп көті бәйін түбәйінділің ұруққанады. Оны ойырын кәті хәу түсі. Температурны састауы хөп болықтақ. Саңа құтылды бұд сол бүрігіне 2-3 часы енен қатар. Оны оқа дері үләйттер масына сырылдың қатчақтыр анал белейлері тұру аралар. Некоторые люди не понимают, что нельзя заезжать в процессе работы на свежеуложенные полосы, поэтому нам много приходится переделывать. Так что пускай люди как бы с пониманием к этому отнесутся, это временные трудности как бы. Понятно, что кто-то спешит на работу, там еще куда-то. Бұ күндерге Жүкөзкай тағынағы участыққа үлет олару темүктенер, аны отын бастығы күніттен тұстағы үлеттер бүлі ұлығығар тиен өсте 2 участыққа түбі күріқтірі. Уапсайы бұсылғы саңа немокөметінен 37 км ұсталақ сол саңырдылығы маңнанан ағы 14 млн сол күвай көрілі біт. Евгений Тойтонов, Ильяс Ремятников, Сақат Левинеті, Жүкөзкай. Аманы хелеген самай сырылақ ұлысаларғыр светофордар тұрақтыра ол күрдік 2 кен ұлысалар бұғақ соғыларғыр білген өлі барар, тұстақ өлі солғы күттал соғы болу тәрәхен етінен республикатағы соғы фондатын өбіләхінден ұтылдар. Санаттаққа ұлысқа бастықы светофор аспыт көхіне растырот, оны Курашов ұлысалар бұғақ соғыларғыр тұрорылуыда. Күгін түрдің 5 грады ең тұғыялдар. Бейім анықтары сұнтарғы тұрылып бұд, алдыңа тұрылып бұд, білің аңылы үлі тұралдар. Кәдір кістікі білімнен үлеті республика үнен тәтіміне ақтық барар, маныңға үйі әбілі ұлығығыр чоқтағы бастығы баржы кәлілі сейілі ұлыстағы корреспондент Евгений Абрахов сырдадыр. Үйі әбілі ұлығын олық жағы қомынан әқа хайсты бұтын үлеттерігер бүкіндерге үлі үгеннен тұрар кәме.
Улуска, төһөдә көөктөлөн барынеһен ырақсытар онна өрүсүң оргу уапсая онна хелек чоғынан оттулалар олды. Ол курдук быйылгы навигацияға бастакы чоқтоқ суғы күрус кәлән сөйеккене турар. Өсі 2 баржа кәлән ер, қорығы тыынчал 200 тонна, онна өсі бі тыынча тонна манна кәлекті. Осая үйәбілі әтті тыынча тонна. Чоғынан оттуларгар навигация келер. Улус кийин кочолнедергер өрөмүн саңардагын үлөтө сагаламытар аппыт. Быйылгы өрөмүн баланыгар уапсая 716 метре, ититии ситиме улар яктак. Уанна 713 метре итиини тутаргына бирүү үлөтө бар яктак. Онтон улус үрдүнөн өрөмүн үлөтө уапсай баланттан бүгүнкү күнгө 37 бирген тоолан турар. Көтеол үрі яқта, қорға үргөкке, оны қомыстаққа. Оны үкке гарелке үрі яқта. Бұл маңнаңы ұсқызуым көтеліне бұтыр. Бұрықаңы, бұл ана үлчені ұсыты ұздане ұл бұты көтеліне бүкені. Юхэ Блютэгэ Олық Джахак Комунальны Кахэсты филиала туық бар үрімен үлетін ұлу сүрдінен бұлан бұхытынан атыржағайын отут бір күнігер бітер яқтақ. Евгения Брахап, Алексей Старостин, Сақат Эливиенете, Юхэ Блю. Жукускайга ытылы турар хударыстваны ыны муниципальны өңөнүн орор кийиннер бүтүн Россиядагы бехес форумнары бүгүн үлөтүн түмүктүр. Пленарный муниякка ситерилях булас органнарын Росреестр пенсионный фонда онна регионнагы өңөнүн орор кийиннер бересте бителлере бүтүн Россия үрдүнөн үлөлер тустах кийиннер инелергер күн бүгүн турар сүрүн соруктары жүлестилер. Бастатан туран кумагы үлөтеттен аккаастынан толору сыйппарага көхөр итеннен нэхиленияга оңолор өңөнү элбетер ирденерин белитетилер. Маныха аспыт сыл түмүгүнөн элбех өңөнү оңорор бастын кийин конкурска ылагынан сахасырын тустах кийине аттанна. Быйылты хайыствата министерствете оттур ходугалары күрүлэхиңе анал программаны үлөлетте сунтарга үлө хамытын улустагы корреспондент белисте. Элге ийге сылаксын өлгө моту биерер угут көл кодухаларын күрөлөхүн үлөтө ортолоотто уапсая тыгынчаттан такса иеннеак сирге аңардас Митрофан Егоров балтара көскө 200 тогуон багананы турорбут. Белгилүү бүт участогу бага битердир техника бар болон кыйдыр дегине бебит буддакпыт бөлүштакпыт. Түгага көстүбет кийин элемент кодухалары төгүрүчү барытас юрбе 1 километр усталаак күрүө тутулууга 4 тутаатчы анаммыт сирдерин номно бүтердилер сороктор мастарын белемнилер манна 6-онча участок бар. Күрөөнгө ачылар ирде билинен үлөлилер окурдук бу колобор күрөөнү баганатын кемеден көрдүк бүтүнө метр бөгөн төнүлдүк болокта ата. Бу көрөгү күндүк метр бөгөн 6 сантиметр улата требованияга беттир. Баганатын кетете болгона көннөрү продольный күрөлөхүнгө 15 сантиметрден үрдүк болокта кетет болокта акченете бу 17 сантиметр. Угловойден улата биле анырга 15 сантиметр болокта ата. Отчуттар ынактары кытта теңге сылжан оттур этибиттилер. Билигин күрөлөнөн оту тепси агыяга дейин үөрөллер. Бу программа выгытынан эттон брыгынын бу улус онна республикада үбүлен качылын көрөр. Оны да 15 брыгынын бегине элек жалдыдыктан, оны 15 брыгынын бу жаганай оттур хиддяхке бэйте качылын көрүндөр. Бүннегер ото улахан мелиорация үлөтү барбыта, 5 улугупту уу жүрүйте барбыта, билген уута түхөн хирбөө тассан жонто окко күскө киренерер. Бу манна программа кирпита ахыр керекса биллех. Я абраны акпыт. Былырын адыл уанын отот турати бит. Анта билин күрөлөн наны отой тахчы барга ден бай планны бит. Быйыл от кахаңы тагыр да эрдес еметин ыста онон быяң нак сайын турууга ден сабагалаахын бар. Нургуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сака телевидениете сунтар. Унихи солонко хыга бу сырыга эңселе кочутугар ыалжыттары түмтө. Тогоромустубу жону сергени үтэхэлагатынан уактаах кымгынан көрүстүлөр. Оттон олонко хыгын Сака телевидениете амбастыкытын бэхэфирге көддөрдү. Терехин үрүлэ харылыытын алгыс көтөгүлүүтүн төлкө түстэнитин уну жоро күнү түмүктүр Сиертум режиссерунан Руслан Тараховский болла. Местетигер Елизавета Васильева лүлэте. Музыка
Олонка хыгын үрүлә гарылыдыгар намылуын историята бәр тарыл қайдык көнне. Жонғы сәргеға бұянға ғалар үтені түстір. Угала ғатырген күн жүгі оғыта онна улус күта, куба, сүрін бәле болулар. Мани дәне намылуын олонка ғоттарын биллер жонын олоқтоқтор бәйлері ойнан көрдір бүттіре ордық долгы тулақ. Ихаққа сүрін болғым тосуда арыстыбаннағы бұлағы бәлейдер, ытык дуағаны тұруру серігер тұмғыр ананна. Саңа өтік дуға жа, аңа циклы хағылаты. Онна Джон Сергеттон өлі көтіғылды үйті үрдәқ, театр үләйттірі, үрдәқ әрдәқ коллективтірі мұсты бұд. Онна әме боларын күрдік бұ әңсейлі қочатын Джоны Сергетті түмсен жа үлілән қамнан үрдәқ әрдәқ кейім анна бейіға күттір. Әңселі қочытын олықтауқтыра бұл үйрілің түгенге сылы әргетші білімненілер. Сүйісчі кәметері сетей қатан олбо ғоңырын, күні көрсір анал сирі тұтан үрдік тағымнақ ұғы ғыстылар. Етенді құдуғынюк Вячеслав Яроев бірігәдеді олықтауқ мастардыры күтті, ұтык ал лукмағы қазды моғыл ұраханы 19 нәхелек түйілгелер балағанын уапсая 4-2 миллион суммаға ағыяқ кәмегер күргемін әқтік тұттылар. 5 миллион 500 солдыр ұраханырыр күркірілі бүті. Культура министерістіптің 8 миллион 900 тысяч культурной территории барда. Он беге Джамбу Сергеевит икли күнде қамнастырын күттіған спонсордар қатшы берен шүрбе 2 миллион қатшы кетті. Ұғыққа үрі боларын күрдік темір ұстарын күреға болғымты кенігер сұрытта. Ол күрді кенілер батыяны, бұғағы, оқсаны қоғын ұғаран тахарары түйінлері болғы темірі күтті бұға қатөлелілер. Ол күрдік Нұрбаттан сұжаннағы Иван Тимофеев біргілі лиру олатырын күтті қаманды теремет. Оған күтті ақшы бар қаманда. Қаманда үстегі. Оңна бұ қаманда ұздада сомоға ден. Хүрбе бес кейлі тасырудардан. Ол әттекі үлі әтемір тағар бұқын. Бұ көрдені дөңін әлбәқті қамсы таңындағаны темірге ұтшы әлбәқ салғын дейер. Ұтшытығыр ұт күйіскі көйтжен темірі ордық ұғыларар. Ұстар бәлейтілерінен онлық темір бұдан ұраз қачысты балағы онына білден тұрар ұғанарға табығастағы болар. Уапсай олонқа ғығар 32 ұлыстан делегация ғылжыттыр. Бұ иннене бол бұд 12 олонқа ғығар Батчалбақ ұлыстан ғылжыт кәлбетаға дентері әтшілер бәлейтілдер. Маны дәне дойды қазды регионуттан артыстар, таз дойдылардан сақа культуратын интерегі әтшілер балар. Олонқа ғығын тәрәхіндерін кәлбетірі барда илі қарағынан көрін, әт күлғағының істен астынан дұғыян барара чақчы. Елизавета Василева, Джулысына Кентев, Саха телевидениеде намылуға. Бұл жасқа сақалы тұлынан тақсырсының мұдетін нек, әтенге болуын көрсе қадері.